Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík, 8 mac, 2019, añí Nur Hawalom. Ónorare Rohingya MCN ottú Rohingyar bicí zoruri hotá ókkol háliya soillé dé, yíanor uore kissú tazkara óibo, ar decór kissú hóbora hóbori táibo, iín loiyóre kissú hotábattá óibo. Hás goríyore nizor koum, macállah, zedún manúic añár koumore, koumor hamolla mumikká giyé, iín beggúnore cúkuriya, Allaye beggúnore rahámot gorók, beggúnore Allar mazé sóiyi din mozin soliyóre, sóiyi koumor hamolla ham goríbolla toufik douk. Nombor 2, Bangladec sorkar, tarare añí especial ar añár Rohingya zator torfótti añárare ze hammanor goríbolla sáñt diyé, goittó diyé, Bangladec hóde yían endilla ekkán zaga de, endilla powerful de, nogorís, nogorís, gorís, gor. Mone hoó de kiyá, yían tarár dec, tará goijjé de, tará azad goijjé de dec de hétolla bóliyore, hé kisimor ítara kontrol goijjé decore. Te endilla woktót mazé endilla situation hóraf, endilla hálot hóraf duniyair, endilla Bangladecór hálot bezuidde híyanor ottót Bangladecór mazé Bangladecór maincé de asé héndilla ekkán ham gorí nofarer. Hodún Rohingya ar decóttu aiyóre héndilla bekkín ekkántí dol óiyoré, ham goittó diyé, nizor koumor awaz sánore duniyair muúntu bolon goittó diyé dé, híyanor uore añára Bangladecór pablik sorkarore bekkínore hás goríyore bicí cúkuriya. Allar mazé tarár decore mozbut gorók, ar tarár decore tarálla kayem rakók. Añára Rohingyaye tarár dec asé dé, añára sára faiyí. Allaye taráre aró mozbut banok, añára yián dua goríyum. Ar hár hár uggúa uggúa bái, Rohingya báiyain, añára Bangladecór kanunore, iín Bormar kanun no, dáiyoré Bangladec aái faijjó dé. Aññí eri, Bormáttu dáiyoré añára hoçé aiccí, Borma hókumote zalat dé Bangladec aiccí dé. Saiyó, Bangladecót añára kanunoré átot loiyúm. Ze honó duniyait mazé kanun hóde cis yíanoré átot loiba mottor fóñti tuáñttu mura gola gorí. Tuñí bekanuni cis zedún táke, zedún hóraf cis táke, bekanuni cis táke, zedúne hóraf, ín bekkún murat táka foré. Kanun sára gair kanuni, sorkaror order no maniba, decór silsila mozin no soliba, ar duniyair manúic soler ek dhoilla, tuñí soliba ar dhoilla, ar héndilla de asé, zeto dhoilla hóraf kam asé, ín bekkúnor mazé tuñí cámil táiba, ekkán diya, fañssán, doccán, tóile tuáñttí ankorib murat táa foribó, luwai táa foribó. Tuñí sorkaror muúntu bezu ói zaiba goi. Mor Rohingya báiyain, añáráre endilla ottór mazé Bangla sorkare, Bangladecór pablike ze zu sáñt diyé bicí behétor bála, endilla októt, endilla duniyair hálot hóraf októr mazé. Toi añára arekkán decór mukabela gorír, arekkán decót boiyóre. Kende añára Bangladecót boiyóre Bormar mukabela gorír. Bormar mukabela mani óilde ki, añára Bormalla, Bormaye añáráre jenosaid goijjé, añára yíanor fotibad gorír, añára yíanoré de asé hotá tulí dórir, duniyair muúntu duniyair maincóre zanair, dhoilla bodhoilla ókkol gorír. Toi híin Bangladecót tái, Bangladecór maincóllai bout zaga bout zaga ezazot nái de, héçe añáráre goittó diyé de, híanolla taráre añára bicí bicí thank you. Tóile cis yían hoitó saidde ki, ar Bangladecót mazé zará asó, onora totally koumor bonnai óde endilla ekkán ham onora nogoron nan behétor óibo. Koumor bonnai óde héndilla ekkán ham nogoron nan hár hár báiyaindólla bicí behétor óibo. Kiyá tará ekkán añáráre chance de. Añáráre ei cissán gorí do na, tará cis yían añáráre de. Tóile tuñí zeddúr guná goríba, héddúr gunár mazé dhufíba. Tuñí zeddúr bekanuni solibá, héddúr bekanunor fóti tuñí héddúr sáza fai zaibá goi. Tóile añáre maredde, añáre dóredde, abas yían tulá noforibó. Tuáñre maredde, tuñí zurul yíanor mazé honó ekkán kissú goijjó de, hétolla tuáñre marer. Noóile summana no marer. Hodún eilla cis, hodún ehón uçí aiyér. Ziyán ekkán endilla hálot hárafor mazé Bangladec sorkare goittó diyé en hoiddé, uggúa manúic hontí aniyóre hoçé mari, honnót mazé eriyóre giyói, tóile manúic híballa bóliyóre Ruáingar kemp fura di félaiyé. Ruáingar kemp báñgi féler, lut gorí féler, kissú gramor maincé hítara tarár decór kanun tará átot loiyé dé. Añára tarár decór kanun átot noloiyúm. Tará nuksan gorédde né, zanor uore bói, mockil aiyédde óile híya eggúa hísab. Zanor uore mockil aiyédde óile tuñí bisar do. Tuñí sorkari zagat zaiyóre bisar do. Kiyá Bangladecór mazé apke zobana soledde ibár mazé cóñçottí cóñço kes údda bíça besi féla foré. Ebbere cóñçottí cóñço kes údda foicá hoóre ziín asé híin fúrai zaigói baade baki bíça wagaira asé dé, haddán kiyóttu duk dánna gorí ekkán diyan bíça tiça zura. Aksar maincótti bíça uddá no táke, kereya góror mazé bicí issá manúic roi zagói. Tóile bíça besi féla foré. Zobin atgani ekkani táile ín besi féla foré. Te cóñçottí cóñço kes, endila woktót mazé hodún duniyair lebelot mazé soledde, héndila hodún duniyair tíaye Ruáingaré hána zu gorí der Allaye gorábar, ar endila woktót duniyair tíaye zu gorí dedde, tóile duniyaye hána dedde, héndila iín manúic iín risk, zimma har uore, duniyair fiçór uore. Endila woktót mazé héndila manúic híinoré zodi Bormaye húñijje itaráre añáro zaiyóre húñri goiyén hoiyóre zará zará húñijje, zará zará gór báinge, zará zul háiye, zará saitó giyé, iín Bangladec sorkar. Zará saitó giyé, Bangladecór sorkar. Kiyá Bangladec sorkare manúic iín rakíbar cómot mazé duniyair muúntu intarnecenal ofis ókkolot, kuth ókkolot, jastikot zaiyóre hoiyé dé ki, aññí hái faillé Ruáinga hái faribó, aññí gom táile Ruáinga gom táibo, zeddúr foijjonto aññí sóoli fari. Héndila hoiyé dé étalla, iín Bangladec sorkaror fiçór uore tuáñra kanun, zodi se kanun mozin soliba, sorkare tuáñrare sóolibo, bekanun mozin soliba, sorkare tuáñrare ódode Bangladecór maincór ze dhondo, tuáñrare hé kanun mozin dhondo dibo. Tóile endila woktót mazé hodún maincé tuáñrare manúic mora faiyé dé híanolla, tuáñrar kemp báñgi der, tuáñrare nuksan gorér, tuáñrare wagaira wagaira zedún zulum asé Bormár dóil gorér ódode. Buzílam. Ibá pressure haliyane forú hoilám dé, ibá pressure baátti gorí óre añára 25 Ogostoré osíbolla bóli óre baátti gorí 25 Ogostoré ortal ibá añára 25 Ogostor mazé zibá goijjí ín gorí no fare fán, baátti gorí óre aiyóre kemor uore félail dé. Ótfaiyo niya, kemor uore félail dé. Mosjid hí boóde Dabulu Beyari buli hoór, maincé hoór fúnir. Ítarar aró fiçottí bái, bái beradar asé dé híin ó en hoór, aró hoór fúnir, añára hoiddé no. Tóile baáttu gorí óre añáráre ibá osaibolla sail dé. Sorkari bafe osai no fare, manúic mari félai faille, mora manúic faile kissú osíbo, osa óibo héndilla sail dé, lekin duniyar pressure Bangladec sorkaror uore asé. Hétolla ar Bangladec sorkare ó añáráre de asé, zeddúr fare eddúr sáñt diyé dé hétolla buli óre, añáráre no osé. Ar ziyán mamala, ziyán mazé de asé kemp báñgi félaiyé, híin Bangladec sorkaror zimmadari. Bangladec sorkaror zimmadari, hítara geramor maincé kanun átot loiyé dé hétolla, yián Bangladecór kuthot mazé bisar óibo dé. Añárar kuthot no. Bangladecór kuthot gór zar zar báinge, gór zar zar báinge, tar tar bisar óibo, gór de asé héçe zul háiye dé, héçe bana zaiyóre saiyé dé, tar bisar údda goríbo. Bangladecór mazé cóñçottí cóñço kes, cóñçottí cóñço kesoré de asé, bíça besi óre gorá foré dé, héndilla mojbur goré. Ar bad baki onora kiyal goró, halot ki soledde yiánoré. Toi añára yiánoré de asé, beci añára kanun átot loiyóre no soliyum. Kiyá? Añárar fiçottí background beci bari. Añárar mosibot beci dhoóñr fiçottí. Añára híanoré átot no loiyum. Bangladec sorkaroré di félai, nuksan óiye dé né, tará dile dilo, no dile hoódde ki, onorar nizor andaz mozin hían añár hotá. Lekin añára kanun átot loibar wokto añáráttu nái. Añárar mouzu emmikká, añárar muk emmikká, añárar zargói ar mikká, tóile añárálla yián bezu dahá zadde hétalla buli óre, onoráre sáf gorí cis yián hoó giyé, ar hás gorí Bangladec sorkaroré añára beci cúkuriya gorí. Beci cúkuriya gorí. Toi Allar ma taráre rahámot gorók, tarár decóre Allar hefazot gorók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kura more ruwa.